Hola chicos, aquí estamos en el nuevo día de hoy. Vamos a jugar Super Bert Adventure. Espero que os guste. Este es mi primer día. He obtenido algunos osos y espero que os guste mucho. Y empezamos. ¡Vamos! Belchipro o Belchipro, como queréis llamarme. Y vamos. Bueno, como venga. Yo estoy en el nivel de los osos. ¿Qué es lo que hago en el mundo de la casa? Me toman el pelo, en serio. Porque estoy súper feliz. Así vas a romper el cuello. Porte bien. Apoya la espalda para atrás y la mano ahí. Bueno chicos, seguimos aquí. Y empezamos. Ay. Y se rompió la cabeza. Y ¡pium! Tú, señor Yeti, morirá. Bueno chicos, estuve entrenando un poco. ¡Pimba! Y toma ese Yeti cardo. Una, dos, tres, cuatro, cinco, 7, 8, chicos, 9. Voy a pegarle. Toma esa viejo. 9, 10, 11, 12, chicos, 12 veces sin pegarme. 13, 14, 15, 16, 17, 18, quería decir. ¡Pumba! Chicos, lo acabo de conseguir, brothers. Mi brothers. Los chicos, tengo el arcade y el desierto. Los chicos, a ver qué quieren.
chicos. Vamos por aquí. Y ahora es para el desierto, brother. Y brothers, se me cargó de una. Digamos que también sabes inglés. Si respondes a mi pregunta Right, steady correctamente, go. A ver, esto se me da muy bien, ¿eh? Casa por ti, saca parco. Bueno. Señores y señores, ya tengo una flor. Tomazo de arena. Me acuerdo cómo era todo, el parkour que tenía de hacer y me creé este truquito. Bueno, es lo típico. De momento me tiro por esto. Y ahora, señores y señores, ¡pumba! ¡Pumba! A ver. Super Bird. Adventure, chicos. El mejor videojuego. Eso no tengo que tirar ahora en la palanca, ¿no? ¡Pumba! Aprende cuánto es 1 más 1. Certain rules are rules our system. Los brothers. Solo un osito. Sí, soy yo, RPC, UBW. Toma esa. Ahora chicos, vamos a hacer para tortito, tan bonito, señoritos. Chicos, he perdido. Revivir. Anuncio.
queso de mayonesa. Ya tengo mi queso de mayonesa. Bueno, ya miramos un anuncio. BW. Ay, ahora la fiesta. ¡Pumba! Le mordió los plumones. Y brothers, cancelar, volver a la de los ojos. Chicos, ¿esto sabéis lo que significa? Chicos, necesito moneditas. Suscribiros para más de este contenido y voy al arcade. Chicos, abrimos monedas. Vamos. Chicos, voy a lo que mejor se me da. Tu casa que me voy a pillar. Tu casa que me puedo pillar ahora. Ni una me dejaron, en serio. Vamos chicos, vamos que lo conseguimos. Vamos que lo conseguimos, chicos. No voy a ser tonto, chicos. Porque me conozco y hago mucho el tonto. ¿Ah? Ponerme en los comentarios si así sabes es el tonto, como decir una bandera tan. Ponerme en los comentarios. Uno, dos, tres. 1, 2, 3. Uno, dos, tres. 1, 2, 3. No, chicos, pues lo he perdido. No. Voy a usar este pendiente. Pues chicos, sigo por aquí, sigo por aquí, sigo por aquí. Rapando de